Lbaz iɣleb tasekkurt, argaz iɣleb tameṭṭut. Igenni? Amek i d-tenniḍ igenni? Nniɣ-ak amezwaru-nni, igenni iɣleb tamurt, igenni iɣleb tamurt. Argaz iɣleb tameṭṭut. Lbaz iɣleb tasekkurt. Mi yukan azekka tura ad tawi tmurt-nneɣ timunent, ad nuɣal akka ad nessufeɣ lbaṭel si tmurt-nneɣ. Tameṭṭut ad d-tuɣal ad d-taf amkan-is. Amkan n tmeṭṭut i umkan n urgaz kif kif. Mačči kif kif. Awal-ik d ameqqran, ma ad d-iḥḍer lbuṛ. Ad ruḥen ad ttmeslayen akk akka, kif ad d-inin. Ad nexdem akka, ad nerr akka, ad neqqal mi hbuṭeḍ ɣef tinna, ma truḥeḍ ad d-ixdem akka, ad ixdem akka. Amzun akken ur t-yessin ara. D awal lɛali. Ini-as Ayt Mangellat. Mazal ad nekkat afus, afus cceɛban. Mazal ad nekkat afus, ad nexḍer. Ad kem-iɛuzz Rebbi, d awal lɛali. Meḥsub, nekkni cceɛban. Mazal ad nekkat afus, ad nexḍer. Nekkni ur nekkat ara afus, nekkni ad t-nagi lbaṭel-agi. Nekkni, kul wakka, ameɛna ak-qqareɣ, akka i d-qqaren, ad ruḥen ar lbuṛ, ad ɣ-meslayen akk di tudrin, ad nexdem akka, ad nerr akka, ad nexdem akka, ad qqaren asmi ara tewweḍ ɣef lɛebd mi d-yessa leḥrir ɣef tezza. Ass-nni kan tahensu. Ad yexdem ccɣel, ad yexdem akka, amzun akken akk yessin ad yexdem uqerruy igenni. Ad yergel trottoir, ar wayeḍ. La mairie.